wekdal kiambak sholat itu harus ada 17 perkara yang harus kita lakukan di dalam waktu kita mengerjakan sholat. Kudu dilakoni. Menawi boten dilakoni terus pundi? Syai'u lillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi bihi fid dharaini amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita teruskan kajian untuk malam ini. Kemarin kita terakhir membahas tentang masalah ngaurat. Apa? Ngaurat. Jane nek masalah ngaurat niku sing lucu-lucu dugi iki ya lumayan aturan. Gitu kan dalam ini sangat lucu-lucu ini ropat yo bedo dugi sing nom-nom barang niku rada dugi dalam ini. Gitu. Sing durung nikah ini. Jane pas momennya membahas masalah aurat itu jane pas iki dalam sing nom-nom rada teko. Dalah kene acara touring, enten acara ngelintring ya wis napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin kita membahas tentang masalah aurat. Untuk malam ini kita kaji bersama tentang rukun-rukunnya sholat. Berarti kalau rukun harus dilakukan ketika kita menjalankan sholat. Sering saya bahas rukun itu apa? Sesuatu atau kewajiban-kewajiban yang harus kita lakukan di waktu kita melakukan pekerjaan. Di dalam waktu itu pas kek nglakoni kudu dilakoni. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalam penggal simbagi musannaf iku faslun ana anggitan suwiji. Rupane faslun arkanus sholati ya utawi pira-pira rukune salat. Iku sab'ata asyara ana 17. Iki. Wekdal kiambak salat niku harus ada 17 perkara yang harus kita lakukan di dalam waktu kita mengerjakan sholat. Kudu dilakoni. Menawi boten dilakoni terus pundi? Al-awalu endi rupane 17. Al-awalu ya utami kang pertama iku an-niyatu niyat. Yang pertama kita harus niat. Apa meneh ki Mbak? Nyun sewu ahli sunnah wal jamaah gitu. Nah, niat itu kapan? Niatnya kapan Mas Wid asin salat? Pas badhe takbiratul ihram. Pas badhe takbiratul ihram napa pas takbiratul ihram? Nah, lho beda nggih. Pas kali badhe benten mboten? Nah, kalau badhe berarti sebelum. Berarti kalau pas berarti waktunya itu. Makanya di sini disebutkan ketika kita niat maos usolli fardul isya'i
niku hukume sunat. Paham nggih? Wan nutqu bil lisan, mengucapkan dengan lisan, usolli fardhu isya dan lain sebagainya, niku hukume sunat. Nah, ingkang wajib kapan? Ai bil qalbi. Niat wonten mana? Nggih. Nah, pun supaya ingin disebutkan fala yajibu an nutqu biya bil lisan, lakin lisanu li'abina al lisanu al qalba. Nah, kenging nopo dadak niat kok bilisan niku kenging nopo? Sebab ketika kita melafatkan niat dengan lisan niku supados manahe mergo diutarake lewat lisan temurun dateng mana. Lisan kita mengucapkan dengan lisan turun ke hati. Intine supayane atine iki tertolong lantaran tutuke ngucap. Di sini disebutkan liyu'awina al-lisanu al-qalba, supayane lisane nulung atine, men atine padha karo lisane. Paham nggih? Terus usolli fardhul maghribi, usolli fardhul isya'i, usolli fardhul subhi, usolli fardhul zuhri, usolli fardhul asri dan lain sebagainya. Niki hukume sunat. Mula ngantos dina saya usirane Bibseh nganggo usolli. Mireng boten siarane Gus Dur. Bibseh ngoten niku. Nah, dereng nate. Waduh. Mangke bika nggih. Sekermania dibuka nganggo usolli, ciri khase salate wong NU. Ngoten nggih. Asani utawi kaping pindhone iku takbiratul ikhrami. Takbiratul ikhram. Yang nomor 2 yaitu membaca Allahu Akbar. Nah, Allahu Akbar yang pertama itu yang dinamakan dengan takbiratul ihram. Paham nggih? Hadza min idhofati sababi lil musabbabi li annahu yahrumu biha ma kana halalan qablaha ka'aklin wa kalamin. Kapan kiambak sampun takbiratul ihram, di sini disebutkan yang maunya yang tadinya halal menjadi haram. Paham nggih? Ketika kita sudah Allahu Akbar, setiap sesuatu yang dulunya halal menjadi haram. Seperti halnya makan, seperti halnya kalamin berbicara. Ngomong apa wae dadi haram. Bahkan nyun sewu iso dadi batal salate. Paham nggih? Karena salah satu tabdul sholat, perkara yang bisa menjadi sholatnya batal atau perkara yang membatalkan sholat, itu salah satunya adalah biharfin au biharfain, biharfaini au biharfin mufhimin. Entah itu mengucapkan dua huruf ataupun hanya satu huruf yang mana mufhimin. Mufhimin itu nopo? Memberi kefahaman kepada orang lain. Contoh kiambak sholat, nyesel Allahu Akbar. Kok delalah teko sengaja utawa ora sengaja nyesel pipi. Kita sing mireng niku paham mboten nek kuwi bocah nyepo satpol PP. Paham mboten? Nah, iku juga menjadikan salatnya batal sebab bocah kae nek salat ngomong PP. Oh, PP ke berarti PP-ne satpol PP. Nah, niki. Nek bagus beberapa huruf cuma satu aja. Oh, paham mboten? Oh, berarti bocah kae ngomong huruf O. Kira-kira yang belakang samping yang mendengar paham tidak kalau orang tersebut membaca huruf O? Di sini disebutkan biharfaini au biharfin mufhimin. Dua huruf ataupun satu huruf yang bisa memberi kepahaman oleh orang lain itu sudah membatalkan sholat. Rong huruf ngomong ke Allah Akbar. Tekan delalah hati ini delalah dikrentek. Aku kok kelingan satpol PP. Butuh kelingan mau aku kok kelingan. Lek muni PP seru PP. Iki tempe apa satpol PP. Alah.
Aneh kok nang burine paham kayak kayak iki kayak greneng-greneng, wong kayak patah hati, wong kayak lemes kelingan karo Satpol PP. Kok kelingan apa nopo ayo kayak pacaran digaruk karo Satpol PP. Bisa seperti itu. Itu bisa menjadikan sholatnya batal. Nah, di sini disebutkan bahwasanya ketika seseorang sudah takbiratul ihram li'annahu yahrumu biha makana halalan qabla ka'aklin wa kalamin. Setiap sesuatu yang dulunya halal kok wis maca takbiratul ihram maka menjadi haram. Kenapa? Iya, sebab sholat itu diawali dengan takbiratul ihram, diakhiri dengan salam. Nek pun salam arep maem nyentrong, arep bengak-bengok Satpol PP sudah masalah. Ada Mas Roman, cara Mas Roman bersalam, Mas Farhan assalamualaikum. Bengak-bengok toh, jaran yo udah masalah. Sebisa itu loh. Kita sing juragan mobil alhamdulillah bersalam, payu meneh mobil payu meneh. Soal sistemnya rame ya, yo ora masalah. Sing dolanan sing juragane mainan alhamdulillah beramusot ikliling meneh. Yo poin sing juragane Lombok ya ngoten Pak Radi. Jangan Lombok alhamdulillah iki bar salat muga-muga wong mau aku ndonga bar salate Lomboke payu meneh. Wong saiki Lomboke ger payu 5.000. Gak salah nggih. Nelongso mboten Dewi. Ya Allah, petani jen mesakaken nggih. Sekarang itu semua sayur murah kecuali kentang. So bilo bisa namung 100. Selobor ya hanya seperti itu. Lombok, cabai, gak salah ya Allah. Semoga-moga petani ini diparingi lancar. Gitu. Ya Allahumma amin. Tapi tanpa adanya petani, yang mbak hidupnya nyun sewu, ora sehat. Nggih napa mboten? Kula ki mbak kudu matur suwun kalih namine petani tanpa adanya seorang petani nyun sewu. Ki mbak kesane sehat mboten? Mboten sehat. Karena seseorang akan sehat. Cari dokter 4 sehat 5 sempurna. 4 sehat 5 sempurna itu dari petani apa dari sinten? Petani kan nggih. Engkang nanam sayuran, saya termasuk 4 sehat 5 sempurna gitu. Beda meneh wong gethuk yo nek nanam petani ora iso gethuk. Nggih napa mboten? Kelemahan nggih. Kelemahan tidak adanya puhung. Ya otomatis petani ora enek petani ora enek puhung nggih mboten. Semanten ugi tidak adanya petani bambu ya ora jarang kepang. Nggih mboten Mas. Jarang kepange sakniki nyun sewu corot yang Magelang sih lumayan. Wong sak Indonesia pun mboten wonten ingkang nanem bambu. Kita jarang kepang le bangun saking klendamel saking nopo? Rombong. Malah kanelan kok. Ambutan sempai napa ya paling akeh. Rombong. Ngene mboten. Yen cara teng puncak wonten namine ngagem napa nika? Sandawan kerombong nika lho. Rombong. Akad napa jenenge nika? Plastik. Plastiknya nggih. Tapi apakah bagus seperti bambu? Kan tidak. Otomatis tetap bagus bambu. Karena apa? Karena ketika plastik ataupun plastik yang terbiasa buat kerombong itu dicat tidak bagus, akan meleleh, gitu betul. Tapi ketika bambu diseruti, gitu, jadi jaran kepang dicat jadi api, gitu betul. Kalau ya seneng karena jadi kepang, orang ngerti Mas Farhan, wah seneng. Itu kan ganjang Mas Mulutan jodoh kumil tampil, jaran kepangnya tampil, Allahumma amin. Yo. Kita harus cinta namanya budaya, seni budaya harus kita selaraskan. Kita betul. Ngaji yo ngaji, kita sholat ya sholat, tapi ampun benci kalian namine seni, ampun benci kalian namine budaya. Ibu wayang dan lain sebagainya itu adalah budayanya orang Jawa. Apalagi itu nyusul wayang gamelan dan lain sebagainya, niku warisannya para wali. Hanya nyusul hanya negara yang kaya yang bisa intinya ngeten. Negara yang paling sugih iku nang Indonesia. Kenapa? Iya, karena alat musike wae gaweane saka
Tembogo. Nek mboten Indonesia enten mboten? Cuma Indonesia. Sugih mboten Indonesia. Kula jenengan saya ana jaran kepang ngagem gamelan mboten? Ngagem, ana gamelane Mas Farhan ra sida. Dadi gitu. Wong dadi mergo ana gamelane wis dingeneki tambah kendang deg. Wah, wis mulai Mas Farhan wis mulai mendelik-mendelik. Nah iki wis mulai. Sesuk gampang nek Mas Mauludan ki Mbak badhe menghadirkan jodoh kembil dan jaran kepang gitu. Jaran kepang Mas Farhan sakrune dieling-eling. Wis nek semisal kok dadi gampang, ora usah gaweke liya-liya. Sing nggawa lombok gawane lombok sambel lombok. Sing nggawa gethuk ya obate gethuk. Paling parah meneh juragan mobil gawake slender gawano truk. Wah, digerek truk lak mari ngono kan. Ngene mboten? Paling parah meleh sing saking Temanggung gawake waku seseni baku wis mari dadi. Ngene mboten? Makane ayolah kita belajar untuk cinta akan budaya. Ngoten nggih. Walaupun ki ambaknya saya budaya iki apa to, seniman seni iki apa to, kadang ada orang ngerti. Seperti kan jadilah budaya, seperti kan wayangan. Padahal saya ki ambak kadang tidak paham dengan apa yang disampaikan oleh dalang. Nggih mboten? Paham mboten, Dua? Nah, bahasanya ora paham, pahami Mas Ayi pahami kan Gur sewu. Ya, gitu. Tekan apa sing disampaikan dalang, tekan nyondro, tekan apa, wis ora mudeng. Tekan suluk apa meneh wis ora mudeng. Mudenge Mas Rohman Gur. Garut kaca mabur nyawut memean. Ngono tok pahami ya priye, Jan. Gitu. Oh, niki. Nah, niat karena namanya nyun sewu salat itu diawali dengan takbiratul ihram. Makanya niate kita pas di waktu takbiratul ihram. Begitu nyun sewu sakderenge ki ambak takbiratul ihram panci kita disunatkan membaca usolli fardhu atau niat bil lisan. Niat yang diucapkan. Namun ketika nanti kita sudah membaca Allahu Akbar takbiratul ihram atine niat. Niate tidak harus memakai bahasa Indonesia, tidak harus memakai bahasa Arab, tidak harus memakai bahasa Jawa. Sagete. Sagete basa dedemit ya basa demit ora. Ngoten lho. Sagete nyun sewu bahasa tetumbuhan kaya tukang petani Lombok bahasa tumbuhan ya memakai bahasa tumbuhan ndak masalah. Wong semua doa, semua niat Allah ingkang pirsa. Seperti Allahu Akbar. Syukur-syukur ngagem basa Arab. Allahu Akbar niate teng mriki usolli fardhul maghribi ila akhir. Ngoten nggih. Tapi ingat, yang namanya salat harus memakai bahasa Arab. Jadi ngene nggih, beda dengan yang namanya dikrentek. Paham nggih? Mengucapkan ketika kita sholat, melafalkan apa yang menjadi tugas kita waktu sholat, itu harus memakai bahasa Arab. Berbeda ketika kita bil qalbi, dikretek nganggo ati contoh Allahu Akbar atine niat ingsun sholat maghrib, sekian-sekian enggak ada masalah. Tapi nek saya begitu Allahu Akbar Fatihah nganggo basa Arab utawa nganggo basa Jawa, niku sing batal sholate. Sebab sholat harus memakai bahasa Arab. Saged dipun tampi? Nggih. Ats-tsalisu utawi kaping telune iku al-qiyamu ngadeg alal qadiri ing ngatasé wong kang mampu utawa wong kang kuwasa. Ngadeg fil fardhi ing dalem salat fardu niki. Yang nomor 3, rukunnya sholat atau perkara yang harus kita kerjakan di waktu kita melakukan sholat. Yang nomor 3 adalah bagi orang yang mampu ketika sholat fardu harus dalam keadaan berdiri. Nah, Mas Ayi kali Mas Farhan mikir sing berdiri nopone Pak ya ora kuwi sing dipikir kuwi maksude le sholat karo ngadeg. Lho Mas nggih, salate kalih ngadeg ketika itu salat fardu.
Paham nggih? Nah, terus nyuwun sewu, delalah kula niku ajeng ngadeg ning kok lemes dumes njuk pripun. Nah, niku bisa kita sambil terus Allah itu Maha Murah. Pokoknya dalam hal sholat, sakit seperti apapun, pokoknya menungso ketika masih dikasih nyawa, beratus kadang ya sakit barang. Kadang saya mbok sakitnya nemen kados nopo, kasarane meh isdet misal. Kasarane saya umure pun mboten panjang, tetep wajib sholat. Nah, sholat niki werni-werni carane. Ketika mampu berdiri, ketika tidak mampu berdiri hanya duduk. Orang mampu duduk berbaring. Orang mampu baring miring nganan. Penak toh. Orang mampu miring nganan isyarah pakai tangan, pakai jari-jari. Tidak kuat dengan isyarah dengan jari-jari, isyarah ngagem mata. Orang kuat isyarah ngagem mata mati. Sholati jadi Mas Farhan nggih. Mentok sholat. Nggih. Paham nggih? Pokoke kiambak pokoke dalam hal apapun, sesibuk apapun yang namanya sholat ini wajib, terlebih sholat makruh. Ngoten nggih? Sholat kiambak kudu dijagi estu. Masalah sholat. Sinten niku kok nomor gede teman? Arif Maleman. Oh, boten niku. Nggih, masalah sholat, hal apapun, kiambak sesibuk apapun nggih, Mas Muhammad nggih, sesibuk apapun le dolanan mobil, dalah ATS kayak rame. Wah, ini ngaji kok malah promosi ATS nang YouTube tok ya ndak masalah nggih. Karena ngaji di sini namanya aja majelis ngopi ti. Nah, majelis kan perkumpulan, nah perkumpulan banyak, nggih mboten. Nah, di sini kenapa kok kadang gedhuke disebutne, lomboke disebutne mainan. Ya siapa tahu dengan adanya ngaji seperti ini ada yang buka, bahkan ada yang melihat YouTube-nya gitu. Nah, terus kok sing ngaji kok nyong sewu juragane ATS kok melu ngaji. Wah, ayo pantesan berkah lancar Allahumma amin. Siapa ngerti adewe ngesuk di mobil apik beto mriko oleh diskon oke. Ngoten lho. Ngaten mboten Mas Hadi? Pasti. Nah, pasti. Nek jenengan-jenengan di diskon, tapi nek sing khusus dereng nikah mboten di diskon. Gini mboten. Nek sing dereng nikah mau di diskon. Lah kok ngoten? Ayo. Tidak sing di diskon wis dianan, itu di diskon. Nek sing dereng gak ada anak ampun di diskon. Diskone gampang esuk diskone tuku make up wae. Tapi yang nomor 3, ketika sholatnya sholat fardu, bagi orang yang mampu harus berdiri. Ketika tidak mampu berdiri, pripun meleh. Paham nggih? Itu ketika sholat fardu. Tapi ketika sholat sunnah tidak harus berdiri. Contoh jenengan sholat tarawih utawa duha dan sebagainya. Di rumah ataupun di masjid. Koncone do ngadeg, luwah ke do ngadeg, aku arep jago. Mboten napa-napa, tapi pahalanya separuh daripada berdiri. Contoh, semisal berdiri itu ganjarannya setunggal, namun ketika duduk itu ganjarannya sepali. Paham nggih? Nah cara kuat ngadeg kok jago eman-eman mboten? Eman-eman, meleh-meleh nyon sewu wis enom salate teng masjid. Sholat ba'diyah saka beliau utawa traweh teng masjid kebaktian sing mbah-mbah mawon jumeneng mandan nyun sewu ingkang enem malah sami lenggah. Kinten ngenten dados bahan pertanyaan mboten? Mboten namung bahan pertanyaan, metu saka masjid dionyo-onyo wis enom sholat traweh sing tuwa-tuwa iso kuat kok semang karo nggogo. Jebule nggogo karo mojo. Ayo. Upaya tenan to. Salate ngenten to. Begitu mbah-mbah sampe rukuk HP-ne juga ngene. Di anak kowe bertraweh arep mampir ning ndi, janjian ning ndi. Wiridan berarti ngagem spek kotak niku. Waduh, juragane ATS ngentos spek kotak barang. Gini. Nomor 4, ar-rabi'u utawi kaping 4 iku qiraatul Fatihati maca Fatihah.
Yang nomor 4 yaitu rukun ingkang bangsa qauli. Apa itu? Membaca Fatihah. Jadi Fatihah adalah rukun ingkang bangsa ucapan. Oke. Kalau berdiri berarti rukun ingkang bangsa tingkah. Tapi ketika Fatihah itu rukun ingkang bangsa ucapan. Nah, bagi orang yang tidak hafal bagaimana? Wong syaratnya mawon kedah maos Fatihah. Nah, ketika ada seseorang yang ternyata belum bisa membaca Fatihah. Contoh, ini kebetulan di teman kita juga ada yang mu'alaf, tapi alhamdulillah kok yang saya malam ini tidak bisa hadir. Kebetulan malam ini tidak bisa hadir karena mungkin ada sesuatu hal yang lagi repot tai nopo gitu. Warga baru. Kemarin dari atas ya. Nah, sing gondrong niku termasuk warga baru. Alhamdulillah orang mualaf kerso ngaos istimewa betul. Nah, mosok iki sing mualaf mawon yang Islamnya dari kemarin gelem ngaji. Mbak sing Islami awit bayi ceprot mosok ngaji arasan. Mana betul? Nah, yang baru kemarin saja sergep kok gitu. Walaupun datang gak sepisan kayak panjang jenane kok. Nah, makanya jenengan adalu ala khair. Setiap seseorang mengajak siapapun dalam kebaikan, adalu ala khair kafa'ili. Contoh kiambak ana kanca. Daripada do nganggur deres Quran misal. Nah, kancane niku kok delalah purun deres Quran. Niku pahala apa yang dibaca teman kamu, tamen jenengan sambil mawon pikantuk pahalane kados piantun ingkang iman. Jos boten. Napa mulai gelem ajak-ajak ngaji. Tapi nek ajak-ajak ngaji yo nyun sewu abot sanggane. Wah, ki ngaji ki prong dino aja-aja. Koyo ya Allah. Koyo ya Allah. Tadi lho. Kemarin teman kita ada yang WA ke saya. Pak Yai, menawi parang recange kula badhe nderek menawi kersa alhamdulillah. Ini malam ini belum datang ini, Mas. Siapa tahu nanti kedepannya bisa datang. Allahumma amin. Nggih. Terus walaupun kita kadang kita kumpul dengan siapapun monggo, tapi tetap ampun supe naminipun ngaos. Karena setiap seseorang sudah dikasih waktu, dikasih kelonggaran. Naudzubillah min dzalik ketika orang sebut boten diginake kagem tolabul ilmi. Karena pahala yang paling tinggi ternyata orang yang mencari ilmu. Subhanallah betul. Kemarin tak sebutke sinten kemawon ingkang hadir di majelis ilmu, subhanallah. Pahalane kalih tiyang salat 1000 rakaat tasih kathah ingkang patus. Ditambah melih bukan hanya itu saja. Kalih tiyang ingkang salat 1000 rakaat ditambah tuwi tiyang sakit 1.000 tiyang. Telih melih takziah datang tiyang 1000. Ternyata masih bagus ngaos. Istimewa mboten? Ning kadang ngarasa-rasan mboten nih. Ya maklum ngarasa-rasan ki kula kadang ngarasa-rasan. Allahumma paksa bila sering tak aturke namane jembar longgar enteng. Cukup niku mawon Mati. Jembar longgar enteng. Kok isih abot? Ditambahi Allahumma paksa. Ngoten Pak Hari nggih. Nah, niku lho, Pak Hari paling sepuh Mbak di sini kan Pak Hari gitu. Niku wis semangat toh. Gitu. Awas terus Mas Mas. Sing nom-nom iki lho. Nek disanjangi ono ending kelurahan gateki. Sing nom-nom alasane wonten jingapunten nembe makili bapake kon jalan. Cah nom kok kondangan yo kapale dikondangan. Ngoten niku lho. Kon jalan, kapale dikonjali ngoten lho. Gini betul. Kita Mas Farhan, kapan kita dikondangi? Masa saya kondangan terus? Gini betul. Ada sini dikondangi terus. Bahkan saat ini kondangan terus malah. Ada canong kapan dikondangan? Gimana Mas Rahmat gih? Sergep, Allahumma. Gini. Ketika ada teman daripada kita kok delalah dereng apal Fatihah, padahal disebutkan hifdzon. Napa niku apalan. Kok delalah mboten apal autalqinan kedah diwucap.
beratus sebuti kedah ngaos. Itu ada kok di antara majelis kita ning Yusuf. Kalau winanane pas kula badhe di pas dinten Selasa. Niku piyambake kudu nyambut damel mriki. Kula tak milih ngaosane iki nggih. Wow. Padahal kula pas ki ajeng berangkat kisah ting saking demesan. Aneh ya, mari pun toto-toto katon berangkat istimewa. Terus bat putrane pun kalih tasih kersa ngaos Iqra, tasih kersa ngaos Al-Qur'an. Istimewa lho. Istimewa, sangat-sangat istimewa. Jarang sekali. Kadang orang gini loh. Orang itu kadang menawi ken ngaos abatasa wonten ingkang semangat. Tapi nek kon ngaos ngoten niki, nggih wonten ingkang leda. Tapi semangat dibansulke melih. Kadang wonten ingkang semangat ngaos ngoten niki, tapi nek kan ngaos abatasa ora semangat. Lek mboten semangat bukan karena apa-apa. Tapi nyun sewu karena malu. Wah, umur iki umuripun kawan dosa tahu ngaos abatasa, ngaos Iqra. Lah kok lisen kenging napa? Angge wong anak Iqra pun jilid sekawan kok tas jilid juga. Ada yang seperti ini. Nih, kemarin alhamdulillah kedencange piyambak pun sami nembung kali kula. Jam pinten? Sak kersane jenengan. Lho ki ngoten to, sak legane wong namine nyun sewu. Sudah berumah tangga niku lak nyun sewu to, ngopeni anak bojo, golek duwe dan sebagainya gitu. Nomane sing putrane kembar kados napa le momong gitu. Akhirnya betul, anak saya ini anak kembar itu wah istimewa, sangat istimewa. Makanya anak putranya kembar biasanya rezekinya double. Apa enggak? Biasanya seperti itu karena anak itu kan bawa rezeki sendiri. Gini betul. Makanya anak putranya kembar itu rezekinya biasanya double mas. Contoh, sing mbak mau nih guru saya, ya berkode anak lo datang nih roh. Dia betul bang Samad. Itu seperti itu. Makanya dari ditunggangi, buat teman-teman yang melihat kajian ini khususnya yang bersani lihat via YouTube, mohon doanya kedepannya saya mugi-mugi kagungan lare ingkang kembar. Dungake larene kembar ingkang putri. Mohon Mas Mamat putra napa putri? Putra nggih. Salah. Dungake kula nginjak mugi-mugi kagungan lare ingkang kembar. Kalau kepengen lari kembar putri. Nah, kenapa kok saya berdoa seperti itu? Anak kembar itu penak kok, beli satu dapat dua. Gini bener. Tapi nyun sewu engkang melas engkang ngomong kok mboten mas pripun to? Esuk sore awan bengi ngeloni lare kalih. Ngasih bapaknya rambut gitu. Esuk sore awan bengi sing dupeni cah kembar dalu saking sayae bapakne njaluk mimi gentian ora dikeki yo gawe dhewe. Ya mesti kopine iki lho Mas Roman. Mas Roman iki wis pikirane wis diku wae kok yo. Maksudnya kula niku wau ngoten lho. Makanya di sini disebutkan semisal mboten apal kedah ditalkin. Ditalkin niku seperti gini loh Mas, diucal seperti ini ya sewu. Kula pas salat ora apal, Mas Farhan teng ngajenge, Mas Farhan utawi di sampinge bismillahirrahmanirrahim, kula melu-melu bismillahirrahmanirrahim. Mas Rawan alhamdulillah, kula melu-melu alhamdulillah, itu namanya ditalkin atau diucal. Nah, semisal nyun sewu ora apal ditalkin ya mumet, misal. Kadang enten yang ditalkin cara bahasa kemak ditetah, nggih mboten. Niku kadang ana sing bingung. Yo pripun? Di sini disebutkan au nazron. Apa itu nazar? Melihat juga tidak masalah. Contoh kiambak salat orang apal, teko Fatihah nang tembok tulis kode. Mboten napa-napa. Karena memang tidak hafal. Ning sampe hafal sedaya nek Fatihah iki. Ya hafal to. Nek Pak Rodin ora hafal tak sunati meneh ora. Rodin. Ora isin karo putune. Padahal putu derek-derek elem trane kok putune. Dadi bapak. Sewu. Mas Mamat, Mas Wiwit barangnya ngoten kok dereng ngapal ya ora gur tak sunat meneh. Dundangke Mas Dani jiko gobang saka April to. Nggih, jadi disebutkan kok delalah mboten apal, mboten ditalkin, maka
kita tetap wajib membaca Fatihah dengan cara yaitu melihat utawi bahasane kiambak maos. Paham nggih? Nah, astune masalah Fatihah itu banyak sekali. Bahkan Yusewu ketika kok memang tidak hafal Fatihah, maka juga ada dalil ataupun kitab-kitab di kitab Kasyifatus saja engkang bahkan maos di zikir. Tapi memang kalau memang tidak hafal apalagi tidak bisa. Tapi dengan syarat ling boten saged niku memang bocah niku bahasa cah pondok nyun sewu kasarane hula dikei ngelmu dikei dedel tamu bila. Dedel ya dedel apa? 12. Dedel tamu bila. Niku tidak harus membaca Fatihah tidak masalah. Tapi dengan syarat bocah niku memang bener-bener pun diajari sing ngajari wis kesel, bocahe diajari sing ngajari wis kesel, masa wis pran-pran tau diajari Fatihah adalah ya ora apa. Sing ajar ya sing ngajari gurune ya wis bosen misal. Le bosen le kesel wis tenanan. Nah, itu yang saya cekak aose bahkan aslinya banyak sekali tentang Fatihah itu banyak sekali yang saya kok delalah memang tidak bisa ya masih dikir-dikiran boten napa. Tapi dengan syarat kalau memang anak tersebut memang tidak bisa apa diwajari Fatihah ora bisa-bisa. Jadi Fatihah malah mumet malah stres. Sebisa kok stres kok boten apal mumet dan sebagainya. Nah niku cukup dikiran boten napa. Al-khamisu tami kaping 5 iku ar-ruku' ingkang nomor gangsal ruku'. Jadi kita bahas masalah kewajiban dulu nggih. Nah, ruku' kenapa kok ana bacaan subhana rabbil azimi? Nah, bacaan subhana rabbil azimi niku minangka sunnah. Paham nggih? Yang wajibnya ruku'. Paham nggih? Fatihah itu wajib. Ruku' nggih wajib. Nah, ketika ruku', ketika sujud, kenapa membaca subhana rabbil azimi, subhana rabbil a'la niku minangka sunat. Ingkang wajib niku ruku'e. Nah, tapi nek sunat ra dilakoni man-man mboten. Wong jarene ngakoni ahli sunnah wal jamaah. Nah, meneh jarene padha karo pedisi Mas Rohman kan eman-eman. Gitu. Wong kok ora hafal subhana rabbiyal azimi. Ayo iku kudu. Ah, niku kudu digurokke ning Gemawang sik iki Mas Roman yo. Yang nomor 5 masalah ruku'. Pun ngoten nggih. Masalah ruku' nanti kita kaji berikutnya biar teman-teman banyak yang datang karena ruku' itu terbagi menjadi 3. Nggih, wonten sing ruku'e lurus, wonten sing ngeten, ana sing ngeten. Bahkan kadang nyun sewu. Rukuk niku anjurannya kan memegang lutut. Tapi nyun sewu wonten mboten sing nyepeng garse. Dengan anda nyepeng garse to. Nah, makanya karena ini hanya yang datang kebetulan juga banyak, yang datang banyak, yang nggak datang juga banyak. Nanti kita kaji untuk malam berikutnya tentang masalah rukuk karena rukuk itu terbagi menjadi mata nggih. Mugi-mugi manfaat barokah fi dini wa dunya hatal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.